Agente de Policía, ohai David Galeano Olivera. Cada 30 de agosto se recuerda en Paraguay al agente de policía y a la noble institución policial que hoy reúne en sus filas a hombres y mujeres formados para servir al semejante y así honrar a la patria. Cada día trabajan para brindar seguridad a todos los ciudadanos, siendo custodios legales del orden y la paz, la seguridad y la justicia, arriesgando muchas veces su propia integridad y cada una de sus vidas. Ha'ekuéra niko tapicha ndoikuaáiva kane'õ, ára ha pyhare omba'apóva ha oñangareko ñanderehe, jaiko hag̃ua oñondive py'aguapy ha tekojojápe, ha upéva upe tembiapópe heta jey ohasa iporãva ha ivaíva, ha nomombe'úiva avavépe py'arasy oguerekóva, kirirĩme ogueroguatáva. Py'aguapy rehehápe opaite mba'e ojapo, hekove jepe ome'ẽ. Upévare tapichakuéra tekotevẽ tapiaite jahechakuaa chupekuéra umi hembiapo porãre.